drugi. No bo tu byliśmy już raz, to jest... Taka mała uwaga, że były obfite deszcze, także ten wodospad też będzie obfity. No tak liczymy, że będzie obficie woda. duży stan wody, także coś Darek będzie fotografował, Gosia będzie filmowała. dla naszej kochanej publiczności. Dla nas na pamiątkę. Piękny wodospad na słońce trochę razi, ale no wyszło słoneczko, rano zimno, później upały i wodospad przepiękny. Widać na pewno. Angielska farma. Byliśmy tu w ubiegłym roku, w lipcu. I wokół nas fruwały jaskółki. A jaskółki już odpłynęły do ciepłych krajów.